Bienveni chez Karem Mario. Mwa, se Mario Delestrac. Apre mo retret, mo'nn desid pou fer sa restoran la. Premierman, pou pa res san rien fer lakaz. E osi, la, mo fer mwa plezir. E mo fer plezir lezot dimoun. Answit, deryer, sete de savwar mintnan, be ki kliyantel nou pou al rode. Pou enn parti, les saveurs d'antan, e pou le pli zenn, dekouvrir se saver. D'où, mo pa kone si zot inn remarke, mo tagline Restoran Mario, se souvenir mizote. Zordi, nou pou ena plezir pou prepar enn pla tipikman morisien, me ki nou retrouv osi a La Réunion. Enn pork o zinzanm. Nou ale, swiv mwa. Donk, mo pork, yer, mo'nn aste fre. Mo'nn marinn li alavans. So zonion, so lay, so persi, so ditin, so zinzanm. Nou met nou delwil. Premie, mo met mo zonion, persi, mo lay ki mo'nn fini kraze. Karem Mario, ofet, inn demar apartir enn konsta ki pena restoran tipik, otantik morisien. Enpe zinzanm. Nou, deryer, sete zisteman nou fer nou kliyan retrouv sa bann saver. Kouma zot mem dir, nou gagn sa gou granmer la. E dimoun nepli gagn letan pou kwi manze. Nou deglas li o vin rouz. Nou azout nou ingredian prinsipal. Alor, kifer nou marinn li? Pou nou permet laviann la absorb tou sa bann larom ki ena, zot ditin, zot trouve, ditin la bien ver, li ena so lefe lor lakwizinn la, sa. Lor gou. Sel, dipwav. E nou pou les li kwi. Il faudra compter à peu près 30, 40 minutes minimum. Nou pou bes so dife. Pou li gagn letan mizote, pou li pa kwi tro vit. Pou laviann la larg tou so bann zi, tou so bann. Voilà. Bon appétit. Ale, bye bye, mersi de zot vizit e biento kot Karem Mario.